Ay, ay, ay. Que yo te había querido, oh, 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 sin darme cuenta. ¡Ale! ¡Ale! Te quise sin darme. Ahora olvidarte yo quiero, oh compañerita mía, que trabajito no me cuesta. Ahora que quiero, oh yo olvidarte como te quiero, que trabajito me cuesta. Yo tenía un reloj, oh, marcado. ¡Ale! ¡Ale! Yo tengo un reloj marcado en los huesos de mi cuerpo, oh, gitana. Que Dios te va a mandar el castigo, y es porque tú te lo mereces. Es porque saludos cordiales y sean bienvenidos a una nueva entrega del podcast de Expo Flamenco. Con estas bulerías para escuchar, tituladas de forma original en el disco de 1970, Bulerías por Soleás de la Pompi, con Paco Cepero y Paco Antequera, hemos escuchado los cantes de Manuel Fernández Cernita de Jerez. Y
Y es que este año se cumple una doble efeméride, redonda por otra parte de un excelente cantaor, pues nació en la calle Marqués de Cádiz del barrio de Santiago en 1921, por tanto se cumple el centenario de su nacimiento y también los 50 años de su malogrado adiós en 1971 en Madrid. Una temprana fecha para despedirse que nos privó de un cantaor de pulcra ejecución y de un largo repertorio. No tuvo suerte Manuel Fernández Moreno Cernitas de Jerez, quien se quedó a las puertas de grabar un LP completo, según recibimos testimonio de su propio hijo, Curro Jerez. Por ello, la Universidad de Cádiz le va a dedicar sus jornadas de estudios del cante, con especial mención a Alfredo Benítez Valle, quien fuera uno de los fundadores de esta cita. En la expresividad de Cernitas de Jerez había grandes posibilidades musicales, puesto tenía unos registros que le permitían abarcar amplios repertorios. De hecho, se acercó, pese a su jerezanía natal, a los cantes de Cádiz por sus posibilidades musicales y melismáticas, y vamos a escuchar de su corta producción en la discografía con Paco Aguilera estos tientos. ¡Paco! Ya, decirle a sus vasallos, de decirle a sus vasallos, oiga usted, favor remoro, de decirle a sus vasallos, si es porque me ven cautivo, tratan de darme mal pago. Si porque cautivo me ven, si porque me ven cautivo, quieren de darme mal pago. El que le pareciera de que mis pelitas no eran nada, pelitas no eran nada, de que mis penas no eran nada, siquiera por un momentito que se ponga allí en mi lugar. Ay, siquiera por un momento, que siquiera por un momentito, que se pusiera allí en mi lugar. Y no lo vuelva a encender, y el cigarro te apague, y no lo vuelva a encender. Manuel Fernández Cernitas estuvo enclavado en esa generación dorada del canta Jerez, si bien mostraba unas cualidades expresivas que lo llevaban a un largo repertorio. De ese repertorio, precisamente, y con la guitarra de Paco Aguilera de nuevo, vamos a escuchar Fandango por Soleá y Serrana.
te guardo yo rencor. Que lo que pasó aquel día, la culpa la tuve yo. Por desgracia han tenido que pasar muchos años desde su muerte para ser reconocido, por ejemplo, con cantadores de la talla de Enrique Morente, que le dedicó algunos cortes en su discografía y siempre fue un ferviente admirador de Cernita. Juan Manuel Torta, que le dedica unas bulerías en colores morenos. Diego Carrasco, a mi tío el Serna, también fue uno de los artistas que reconoció y reivindicó la figura de su tío Cernita. Sin olvidarnos del explícito homenaje de Vicente Soto Sordera en su tríptico flamenco. O, en estos tiempos más modernos, Jesús Méndez le dedicó en añoranza Siguirilla y Cabal. De su obra más conocida y como cima de su expresión, Las Cabales, grabada en el mítico Canta Jerez de 1967, de hispavoz con la guitarra de Paco Antequera.
Resulta curioso que estos cantes se atribuyen en Santiago a una desconocida, tía Antonia la Galea, cuando en realidad, y creemos que por la tradición oral de lo que ha llegado hasta nosotros y según la opinión de algunos expertos, pues Cernita recrea su forma y manera, versiona las cabales de Silverio para rematar con la cabal atribuida al loco Mateo. Y para despedir esta entrega dedicada a Cernita de Jerez, nos quedamos con su intervención en la fiesta por bulería del barrio de Santiago del mítico Canta Jerez. Como se dice para otros cantaores, Cernita entraría en esos cantaores injustamente olvidados y que cada día canta mejor.